Meic guayna ta thuanc riu e. Philippimei 2 tuang 15 le 16 khou kumna hy e: Gaanvsuangna kum nangniw mbaanv khou gaanv o, ringhmei lat tei sin ntip bam o. Ravguangc tuang nchumhmei, thuakloumei khatni bumaengh khou duakmei laatow khang phu bammei nunc ta chaeng dilou khang, mbaanv khang gaanhmei riu swna gaanv o twna lwmloumei guay ta Apostle Paul rui katiu e. Jisu Khrista tuang gaanhmei riu ta how ni bammei zinghmei mbaanv kandih khou aniu lungc bam tuang e. Ravguangc tuang nchumhmei tei tii gaanv pat khang aniu ta kaulou tuang e. Kumpwkhou thuakloumeipu khatni duakmei le ringhmei chaeng khou meic baihmei nunc ta zay kahuh guanglou nuh e. Aniu riu rui chaeng, nchumhmei khatni ringhmei Jisu khou thow kumhmei khang aniu riu rui chaeng dilou nuh e. Mi latziam rui Jisu riu gaanhmei tei meic ganv khat khang gaalou ngam khang katiulou diu o. Thuanc ku the.